Asina ku dia 23 di yüli próksimo, di 7 or pa 9 or di anochi, na e conference room di Telvo, mi ta bai tin un charla ku ta titulá "Dikon mi ta perdiendo kabei". E charla yama asina paso esei ta e promé kos ku semper un kliente ta puntra ora ku e sinta riba mi stul: "Si, dikon mi ta perdiendo kabei?" Anto e ora nos ta bai bèk den su historia. Naturalmente tin hende ku ya dor di problema ku tumamentu di kemoterapia, so lamentablemente hopi hende ta deal ku e problema di kanser, bo ta haña ku e kabei ta kai. No ta tur chemo ta laga e kabei kai kompletamente. Ke men nos ta wak promé ki tipo di kanser e persona tin, pasobra aan de hand di esei bo sa kon e kabei ta bai kai, hopi be, bo por antisipá algun kos. Pa un hende asina, hopi bia, ta peluka bo ta traha. Un peluka médiko. Tin un diferensia entre un peluka médiko ku un peluka ku bo ta kumpra, manera nos ta bisa, over the counter. Ke men bo ta yega num kaminda, wak un peluka, bo ta yama un reki ku shen, anto bo ta bisa, "Ya, laga mi pasa sungi." O ami ta traha medical wigs, pero nan ta custom made. Dus custom made ta nifiká ku bo ta hinka e kabei un pa un dilanti den e lace, pa asina bo traha e hende su haarlijn di nobo p'e. No ta tur hende tin hopi kabei di na mes dilanti, ke men bo tin ku traha zodanig ora hende bisti e ta keda mas natural posibel. Hopi be e hende ta bin ku un portret, si e ta den tratamentu kaba, si ta promé ku tratamentu, di mes mi ta mira kaba kon su kabei ta, anto nos ta imitá e kabei ku e ta tin ya e ora rondó di dje, un hende ku no ta un famia, no mester sa ku, hey, tin algu ta pasando ku e persona. Mi ta traha peluka pa hende muhé, pa hende hòmber, nos no ta traha peluka, ni nos no ta traha tupé, nos ta hasi un téknika pa remplasá e kabei ku e pèrdè ku yama strand by strand, pero mi mester bisa tambe ku tin hopi hende muhé ku ta strand by strand tambe. Pero no esnan ku ta tumando chemo, pero esnan ku tin alopecia. Alopecia, m'a ripará ku den nos kultura e no ta konosí, paso hopi be ora hende tin e kaida di kabei eksesivo, e ke cover it up, e no ke konta, e no ke papia erover. Anto hopi be nan no sa mes kiko nan tin. Bo nos ta interkambiá hopi. Dus hende lo sali ku hopi knowledge over for di charla, sigur sigur. E charla ta gratis. Lo mi bai tin dia 23 di yüli próksimo, nos bai tin un charla mas interaktivo, kaminda nos lo papia ampliamente tokante kaida di kabei, for di esnan normal, te ku esnan eksesivo, anto kiko ta e lokual ku bo por hasi. Nan mester yama e number 521 7793, naturalmente ku e area code di Kòrsou, ku ta 5999, di 5999 521 7793, pa ora nan ke manda un app. Mas bo por app tambe. Sea bo ta WhatsApp òf bo ta yama pa bo por duna bo number.